Hola a todos. La compresión de audio es un proceso fundamental en la producción musical de hoy en día. Así que hoy les traigo una lista con los 10 mejores plugins compresores gratuitos del momento para que puedan aplicar compresión de audio en sus producciones sin gastar una fortuna. Empecemos con un compresor que viene con un paquete de plugins llamado Kilohertz Essentials. Este compresor tiene una interfaz simple y es relativamente fácil de usar. Es un plugin muy interesante, en especial para entender cómo funciona la compresión y también cuando necesitas un compresor ligero en recursos que se adapta a distintos usos. Por acá arriba tenemos los controles de umbral y ratio para manejar cuándo se aplica y qué tan agresiva es la compresión. Luego abajo está el control de makeup para compensar por la compresión. Y por el medio hay dos controles para manejar el ataque y el release del compresor, que manejan qué tan rápido actúa y qué tan rápido deja de actuar el compresor. Además podemos ajustar el modo del compresor. Hay tres modos, un modo de RMS, un modo de picos y un modo de picos pero con una respuesta más rápida. Escuchemos un poco cómo suena este compresor. El siguiente de la lista se llama TAN2 y es un compresor de tipo analógico que ofrece gratis acústica audio. Como ven, este compresor tiene una interfaz que nos recuerda a las unidades de hardware analógicas y tiene una serie de controles organizados de forma horizontal. Primero está el umbral y el ratio para manejar a qué nivel se aplica la compresión y qué tan agresiva va a ser esta compresión. Luego tenemos el ataque y el release para manejar qué tan rápido actúa el compresor. Además hay un tercer control acá que afecta a la forma del ataque del compresor. En la posición de 1 el compresor usa el ataque más rápido y en la posición de 2 el compresor usa el ataque original que seleccionamos en el control de ataque. Después tenemos un control para ajustar la ganancia de salida del compresor que podemos usar para compensar por la pérdida de volumen por la compresión. Y por último hay un control de dry wet que podemos usar para aplicar compresión paralela. Escuchémoslo un poco en acción. Pasemos a un compresor llamado Leveling Tool, que es un compresor de tubos inspirado por compresores analógicos icónicos como el LA2A de Teletronics. Este es otro compresor con una interfaz que nos recuerda a unidades de hardware analógicas. Primero vemos un medidor de Wu, que según esta perilla podemos hacer que mida la reducción de ganancia o podemos hacer que mida la salida de audio. Después tenemos dos controles principales a los lados del medidor de Wu, uno para manejar la cantidad de reducción que aplica el compresor y otro control para ajustar la ganancia para compensar por esta compresión. A la derecha hay varios controles más. Hay un control para manejar el ratio, o sea, qué tan agresiva es la compresión. Luego hay dos controles para el ataque y el release. Y por último hay un control de dry wet con el que podemos ajustar la mezcla entre el sonido procesado y el sonido original. Además hay un control de drive para aplicar un poco de saturación junto con la compresión. Escuchemos un poco cómo suena. El siguiente de la lista le ofrece gratis BPB y se llama BPB Dirty LA. Al igual que varios de esta lista, es un compresor que emula compresores vintage famosos. Como ven, tiene pocos controles, así que es un compresor relativamente simple de usar. Con el control de Peak Reduction aplicamos compresión al audio. Luego con el control de Output podemos aumentar el nivel de salida para compensar por la compresión. Podemos cambiar el modo del compresor al modo delimitador desde este control y podemos activar un modo de DIRT para aplicar
aplicar saturación al audio. Además hay un control para ajustar la mezcla entre el sonido original y el sonido procesado, con el que podemos aplicar compresión paralela. Escuchemos un poco cómo suena este compresor. Sigamos con un plugin llamado Rogue Rider 3 que ofrece gratis Audio Damage. Este plugin ya lo he recomendado en otros videos, incluso en mis primeros videos del canal, y por más de que tenga unos años, sigue siendo un muy buen compresor. Como ven, tiene tres controles principales. Un control de sensibilidad, que sería el umbral para manejar desde qué nivel se aplica la compresión. Un control de ratio para manejar qué tan agresiva es la compresión. Y un control de makeup para compensar por la pérdida de volumen por la compresión. A la derecha tenemos más controles, está el ataque y el release para manejar los tiempos en que actúa el compresor. También hay un control para manejar la mezcla entre sonido procesado y sonido original. Y un control para manejar el nivel de salida del audio. Además, a la izquierda hay un control para activar un modo de sidechain y un control para activar el ancho de banda completo, o si lo desactivamos, entonces se van a atenuar un poco las frecuencias agudas. Escuchémoslo un poco en acción. Vamos llegando al top 5 de la lista, y los plugins que vienen ahora me parecen infaltables si están buscando los mejores compresores gratis. Pasemos a un compresor dinámico paralelo llamado Conver, que ofrece gratis WA Production. Este plugin ya lo usamos en otros videos y me parece un plugin muy bueno para aplicar compresión paralela en nuestras producciones sin complicarnos la vida. Como ven, tiene una interfaz muy simple con pocos controles. Hay dos controles principales, uno para aplicar más o menos compresión y otro para mezclar el sonido procesado y el sonido original. Abajo hay dos controles más, uno para ajustar el nivel de audio de entrada y otro para ajustar el nivel de audio de salida, que podemos usar para compensar el volumen perdido por la compresión. Además, hay un control para activar o no el compresor y medidores del nivel de audio y de la reducción de ganancia acá a la derecha. Escuchemos un poco cómo suena. En el siguiente puesto de la lista junté los distintos compresores que ofrece gratis Analog Obsession. De estos compresores destaco algunos como el Fetish, un compresor clásico de tipo FET, el Lala, un compresor que simula el famoso LA2A de Teletronics, y el Booster C, un compresor de tipo BCA que emula el clásico compresor de bus de las consolas SSL. De estos tres, elegí el Booster C para mostrarles un poco cómo funciona. Primero, acá arriba hay un medidor que nos va a mostrar la reducción de ganancia que aplica el compresor. Luego hay 6 controles principales. Un control de umbral para ajustar desde cuándo el compresor va a aplicar la compresión. Un control de makeup para compensar por la pérdida de volumen por la compresión. Luego hay 2 controles para manejar los tiempos del compresor. Un control de ataque para manejar qué tan rápido actúa el compresor y un control de release para manejar qué tan rápido deja de actuar el compresor. Más abajo hay un control de ratio para ajustar qué tan agresiva va a ser la compresión y un control de mix con el que podemos mezclar entre el sonido original y el sonido procesado, con el que podemos aplicar compresión paralela. Además, a la derecha hay algunos controles para manejar un modo de sidechain que podemos activar con este botón de acá. Escuchemos un poco cómo suena este compresor.
En el siguiente puesto de la lista también incluí varios compresores. En este caso incluí al DC1A3 y al M-Shock Junior, dos compresores gratuitos muy buenos que ofrece la empresa Klanghelm. Ambos compresores tienen dos controles principales, así que son relativamente fáciles de usar. El DC1A3 tiene un control para manejar el nivel de entrada del audio y un control para manejar el nivel de salida del audio. Acá arriba hay un medidor para ver la reducción de ganancia del compresor, o si activamos el modo de out podemos ver el nivel de salida del audio. Además podemos controlar la mezcla entre el sonido procesado y el sonido original con este control de mix, y podemos activar o no el compresor haciendo clic en el medidor. Escuchemos un poco cómo suena. Veamos un poco también el M-Shock Junior. Tiene un control para aplicar más o menos compresión y un control para compensar por la pérdida de volumen por la compresión. Además podemos manejar los tiempos del compresor, ya sea para que funcione más rápido, más lento o de forma automática. Y por último podemos activar o no el compresor haciendo clic en el medidor de BU. Escuchemos un poco cómo suena. El siguiente de la lista es el compresor llamado Supercharger, que se puede descargar gratis desde el paquete del Complete Start que ofrece gratis Native Instruments. Esta es su interfaz, que es bastante simple. Tiene un control principal, así que es un compresor muy fácil de usar. Con este control podemos aplicar más o menos compresión al audio. Al lado del control hay dos medidores. El medidor de la izquierda nos va a indicar la reducción de ganancia que aplica el compresor, y el medidor de la derecha nos va a indicar el nivel de salida del audio. Podemos controlar el nivel de entrada del audio con el control de Input Trim, y también podemos manejar el nivel de salida del audio con el control de Output. Podemos activar un modo de Sidechain para usarlo como compresor Sidechain, un modo de DIRT para agregar saturación al audio, y un modo de Punch para darle más detalles a los transitorios. Además hay un control de mix para manejar la mezcla entre el sonido original y el sonido procesado. Veámoslo un poco en acción. Llegamos ahora al puesto número 1 de la lista con dos compresores realmente muy buenos, aunque esto no quiere decir que los compresores anteriores son peores. Incluí dos compresores en este lugar, dos compresores muy buenos que ya usamos en otros videos. Estos son el TDR Kotelnikov y el TDR Molotov, dos compresores que ofrece gratis Tokyo Down Labs. Veamos un poco cómo funciona el TDR Kotelnikov, que es el que más se destaca de estos dos. Acá tenemos su interfaz que, como ven, tiene unos cuantos controles. Veamos para qué sirven los más importantes. Por acá tenemos el control de umbral para ajustar desde qué nivel se va a aplicar la compresión. Después tenemos el control de ratio para hacer que la compresión sea más agresiva o más suave. Por acá abajo hay tres controles para manejar los tiempos del compresor. Uno para manejar el ataque y dos para manejar el release. Hay un control para manejar el release según los picos y otro según el nivel RMS del audio. Luego hay un medidor que nos va a mostrar la reducción de ganancia que aplica el compresor. Más a la derecha hay más controles. Hay un control de make-up para compensar por la pérdida de volumen por la compresión. Hay un control para manejar un poco del sonido original. O si hacemos doble clic, se puede convertir en un control de mezcla para mezclar el sonido procesado con el sonido original. También hay un control para ajustar el nivel de salida del audio. Además, hay un botón de delta para escuchar la diferencia entre la señal original y la señal procesada, y un botón para activar o desactivar la compresión. Escuchemos un poco cómo suena.
les gustó el video, no se olviden de dejar un me gusta y un comentario que ayuda un montón con el algoritmo de YouTube. Además, si no se quieren perder ningún video, hay un canal de WhatsApp y un canal de Telegram que les dejo los links en pantalla. Si todavía no les resulta fácil escuchar la compresión, en otro video que hicimos en el canal vimos cómo escuchar la compresión que les puede ayudar con esto. Les dejo ese video en pantalla para que lo vean a continuación. Antes de irme, quiero agradecer a los suscriptores de Patreon y Cafecito. Gracias y nos vemos la próxima.